kurmancî. Ma ne soran ne goranî. Ma ne esîr ne bindestî. Ma ne lehçê ma ne dewî. Ma zazayî ma hênî sazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma zazayî ma hênî sazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hêyenî hêyenî, ma hêyenî hêyenî. Ma ra vonî şima komî. 50 milyon ma zazayî. Dest xo bidên deston yobîn. Bi hevaltî, bi biratî. Ma zazayî ma hênî sazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma zazayî ma hênî sazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hêyenî hêyenî, ma hêyenî hêyenî. Dersim, Çolîg, Darêyenî. Xarpêt, Çinguz, Çermûxanî. Sörek, Hezro, Varto, Mutkî. Licê, Bucax, Argowanî. Ma zazayî ma hênî sazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma zazayî ma hênî sazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hêyenî hêyenî, ma hêyenî hêyenî. Silaxona Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma zazayî ma hênî sazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma zazayî ma hênî sazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hêyenî hêyenî, ma hêyenî hêyenî. Gelê delalon evaj, mîyemonon, misafiron, wayon, biron, komig üm sêr Zaza TV do, sêr ekran Zaza Televîzyonî do, honê ma şima ra von şima xêr omê, honê şima sarî çimon ser omê. Allahu Teala derd, keder nîd şima. Ez zona, şima her hefte bawê şewê yenî yê, şewê cum'e, yanî şewê yenî, Yakup Koçak Show ma hêyên programî ma xur gueş non ser. Şima hê kî xud roniştê, ma z ümş honê bî misafir şima. Ma şima r teşekkürün. Gerçî çayê şima, qehwê şima çin a ama ma şima r ümş honê dîyeron weşon von. Dîyerbaz delal ma ümş gurêt viraştê xo. Dîyerbaz ma ümş kom, şima mereq kên. Gelê mîyemonon, zaf cona gêrên ma, dîyerbaz gêrên ma. Înşallah ma yin hemin gên. Çunkî ina viraştê ma dewam kena. Yanî vindetiş ma çin. Heyan Zaza Televîzyonî dinya di weş ib, înşallah ina viraştê ma z dewam kena. Dîyerbaz yo wayêkê ma wa delal esta. Sot ya zaf weş. Gêra mi va Yaqub abi, e wazena kî biyêr sêr ekran Zaza Televîzyonî, mi va wayê mi sarî ser çimon ser. Aha Hebîbe Yildiz ha tîya. Wayê ma xêr omya, dîyerbaz ma diyîn, Çolîg ra şima heme şinasnên, ê zî ra zaf hes kena, Allah tera razî ma nişikit, Yilmaz Bîngöl. Ma yiz gên. Dîyerbaz ma hîrin zaf welatêko dûr ra omo. Ça ra omo? Xarpiyet a. Yanî Elazığ. Zazakî ma von Xarpiyet. Seîd, Seîd Kılıç. Seîd Kılıç zî dîyerbaz verîn, album yi zî est. Album xwu ma on tîya bandeyî, ma yi zî don şinaskerdiş. Înşallah Yilmaz wext omi, yi zî xwu rê yo hana posterêk ard, va Yaqub abi, mi va sarê çimon ser. Ya itya ena televîzyonê ma nîya, enê şima hemin a. Ti resim xwu on, ti album xwu on. Etya ma şima don şinaskerdiş. Kî ma nîyo, kî şima hemin o. Honê şima xêr omê, sarê çimon ser, înşallah. Ma eka wayê ma Hebîbe ha etya. Hebîbe, yew mîkrofon dona wayê xwu. Ha. Hebîbê ma kurmonc a. Ê zî zazakî wa. Hele vine ma ön sînî kên tîsare nîzona. A kurmoncî qal kena, ez zazakî qal kena. Xuşka Hebîbe. Efendim abi. Kurmancî mijul bibe. Efendim tune. Kurmancî mijul. Tego ez kurmanc im. Ne wisa? Aynen, ez kurmanc im. Xuşka min, tu bi xêr hatî ser ekranê Zaza Televîzyonî. Eyvallah abi, Xwedê ji te razî be. Programa te jî bi xêr û xweşî be înşallah. Tu qe godarî dikî Zaza Televîzyon? Tabii. Yaw heyfa te nine yaw. Çepik ji bona xuşka min. Ana mîkrofon wayê te ra yê, ez dîsa suwala ji te dipirsim. Tu ji me re stranekî zazakî dibêjî? Erê, ez ê hewka zazakî bibêjim. Tamam. Yo diyarêka zazakî. Va Yaqub abi, ez zazakî zona, mi va helal ib tu wayê mi. Yo diyarêka zazakî wa wayê ma Hebîbe mar vaj. Înşallah, ay diyêr bîn tu kurmancî vana he, tu kurmancî dibêjî. Ev strana zazakî paş wî de tu kurmancî dibêjî. Herê, aynen. Tamam, ser çava. Ma eka gueştarê wayê xwu kên, mîkrofon wayê te ra yê, sahne ê te yê xuşka min. Saet xweş ji te ra. Teşekkürler. Saeta xuşka min xweş be. Dengê te xweş be, dengê delal. Mîna ava Şerevdînê. Tu gelek sax bî abi. Derdê to zerrê ma werdo wê. Wererê ma vo tu zalim a, ah bî to ra ez rajî ya. Wîlê min ê derdo derdo, derdê to zerrê ma werdo wê. Xilas bû, ez bêm xêr. Strana wî xilas bû. Dengê dilê te sax be. Sax be abi, Xwedê ji te razî be. Xwişka Hebîbe. Xwedê zane dengê te pir xweş e û dengê te zî mi zû da pê hesiya mi yanê. Dengê te xweş e, siheta xwişka min xweş be înşallah. Ortê programê de tu daha stranê xweş daha ji me re dibêjî. Înşallah abi. Gelê mîyemonon, wayê ma wa Hebîbe ma rê diyarêka weş va. Eka ma diyarbaz diyîn gên. Înşallah o zî Xarpêt a omo. Mi goma bîn şima ra va. Ma eka kom gên sahne, ma von Xarpêtij, ma von Paluyij, ma von ça? Seîd Kılıç. Seîd Kılıç, ma mîkrofon sahne don ci. Seîd Kılıç. Ti xêr ome Seîd abi. Ti xêr ome, ti sarî çimo ser ome. Çim weşî. Sahne ay to, mîkrofon ay to bira. Programê to xeylî. Allah razı. Ma xeber don înşallah. Tamam, Allah razı. Berxudar, berxudar. Aho, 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 saet weş, Seîd abi. Heywax, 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 ez bimîrim. Ti ma be Beyhan, ti ma be Arıcak, ti ma be Palu. Ma ke şî Xasbek. Rahar Xasbek weka wekî, tira şînî sêr ko sipî. Wa xwir şêr ser nîdar bikî. Hawar dayê wax bawo. Wa xwir şêr ser nîdar bikî. Hawar dayê, hawar bawo. Veng zerre birê mi weş ib ya. Hawar dayê, wax bawo. Hawar dayê, hawar bawo. Adir visto dewon ma wo. Adir visto gemon ma wo. Heyron Allê ti bi kek Seîd. Heyron Allê ti bi kek Seîd. Ti, ez bajê to ra vo. Ez deyrê xwu biqedîn. Ez ben heyron Allay ti. To ona yo îmkan sağlamış kaw. Ena televîzyon ona ma vêndona ma. Ma etya kena misafir. Ma yên etya zon xwu ra hal xwu yo program kên. Enê ra weşî est. Binê Xasbêg mi derewo, serê Xasbêg mi kerewo. Yin kul kerdo ma zerewo. Hawar dayê heywax bo. Yin kul kerdo tu zerewo. Hawar dayê heywax bo. Hawar dayê hawar bo. Hawar dayê heywax bo. Adir visto dewon ma wo. Adir visto gemonî mo. Teşekkür ken. Allah razı olsun. Yakup abi, şeref tu est. Sarî çimo ser. Ha, mîkrofon tu ino qirban. Tamam. Seîd abi, tu honê sarî çimon ser omê qirban. Çim weşî, teşekkür ken. Allah tu ra razî. Allah tu berxudar kir. Allah şima hemina razî. Allah îş güç tu ona raşt biyar. Raşt yena, yena. Ningê tu wa çaxola yena. Ey Allah razî. Kerra ca ver çaxola wa nêkur înşallah. Lew nona tu çim abi. Lew nona tu çim. Xarpêt de heyonê te sarî çimon ser omê. Ti nişên ro binêk nefes xwu bid. Ez derbaz ma bîn gena ay hîrin înşallah. Seîd abi binê qeflîyayo, Xarpêt de heyonê tîya omo, zaf qeflîyayo. O qede ya. Peya nomo, pe erebe omo. Gelê omazon, mîyemonon, derbaz ma hîrin, ma va Çolîg ra, şima heme şinasnên, ma yeka yi gên, mîkrofon ma don yi, sahne ay wa, ma von Yılmaz Bingöl. Yılmaz Bingöl. Aho! Bejnê ti derg û barî ya, cigerê tu yaralı ya. Bejnê ti derg û barî ya, cigerê tu yaralı ya. Ti qederê xwu razî wa, kêna kêna çi bermena. Ti qederê xwu razî wa, kêna kêna çi bermena. Kêna kêna çi bermena, hesretun welat xwu gena, zer û cîger mi dejnena. Kêna kêna çi bermena, hesretun welat xwu gena, zer û cîger ma dejnena. Saet birê mi weş o, kek Yilmaz, kek Yilmaz. Saet weş o bira. Bejnê ti derg û barî ya, cigerê tu yaralı ya. Bejnê ti derg û barî ya, cigerê tu û yaralı ya, di qederê xu razî wa. Kêna, kêna çi bermena. Ya qederê xu razî wa. Kêna, kêna çi bermena. Kêna, kêna çi bermena. Hesretun welatun gena, zer û cîgêr mi helnena. Kêna, kêna çi bermena, hesretun welatun gena, zer û cîgêr mi hejnena. Eywax, eywax, eywax. Ti milê xu kişta dawo, destê xu aley ra kerdo. Ti milê xu kişta dawo, destê xu aley ra kerdo. Aley Heqî ti bigero, kêna, kêna çi bermena. Aley Heqî ti bigero, kêna, kêna çi bermena. Kêna, kêna çi bermena, hesretun welatun gena, zer û cîgêr mi helnena. Kêna, kêna çi bermena, hesretun welatun gena, zer û cîgêr mi helnena. Teşekkür kena, teşekkür kena. Kek Yilmaz, ti xêr omî biro. Ruş birê mi. Veng tu zaf weş. Berxudar bi Yilmaz. Ti ma bey binê caw bîr çî. Ez zaf şima ra teşekkür kena. Ez zaf teşekkür kena. Programê tu têr xeyrlî yo. Allah tu ra razî. Ko bi Zazakî bo ma sêr ken, ma têr zaf zaf silomû kên. Ma lew non deston xu pîlon û lew non alişkê qijon xu. İnşallah programê tu uzun ömürlü. Allah têr xeyrlî uğurlu ker. Tum Zazor xeyrlî uğurlu yo. Allah razî bi. Yilmaz, niyet ma ano, ma von ma heyon emir xu. İnşallah, inşallah, inşallah. Ma ver Seîd abi. Başla ka mecbur yînî heton peynî şîn. Wellahî ma bên biro. Ona aliyertiş çin o. Hêdî kerdişî çin o. Ma geret ona lez lez şiyer. Von mîyerik, Seîd abi, von mîyerik zaf bîw vêşon, bîw tarî. Bîw tarî, von ez şêr çarşud xu rê yo, hena nîm non, binêk döner dekêr, xu ra erebê û zemon çin ib, von ez xu rê non xu bigêr, yawaş yawaş riya ra cehdi ra şêr dewê xu, von ez non xu zî yawaş yawaş bûr hena şêr. Yen, ma eka va ya heyon peynî. Ma hê xu do biro. Yen çarşu, yen şi cê yo dönerci, von dönerci abi, von bana bir tane yarım ekmek döner yap. Mîyerik cir virazen, non xu gen, cehde ra yawaş yawaş şin, şewa tarî wa. Şin demek ki non xu wen û binêk dönerî nona, mîyon nona kuen erd ser. Kuen erd ser şewa. Û zî hena dêst xu çarnen. Çarnen yo qînceli kuen dest. Qînceli şima zon çito Zazakî tê? Tirkî von qurbağa. Ma von qirincile, şima von qincile. Ma von qirceli. Aynı. E, qirde yo. Qîrceli kuen dest a, qîrceli gen ken zerrê non von qey döner yo. Gaz don peru wîzî qînceli ra yena von wîz. Ero von wellahî wa ti wena. Von mi perê xu do, çizî wîzî nîzona. Çizî wîzî pere nêkena, mi perê xu do. Ega ena nîya aro biro, çizî wîzî çîna. Ya xu ti xu hena bid, kurmancî zî von ti vir da bavê lotika, ti wir da bavê lotika, tu yê bide heqê golika. Biro ma ana program kerda belê sarê xu. Allahu Teala yo derd keder nîd, heyon dierbaz zê şima weş ib, Heyon Allahu Teala sağlık, sihat bid se, ma dewom kên biro. Înşallah, înşallah. Allah xeyrli uğurlu ker. Û Allah peyxember şima ra razî. Allah peyxember şima pîyorîn ra razî. Kom inîr bû ön ayak, yanî kom bû vesîle, pîdî ena televîzyon akerda. Bo ma yên tîya xor şînî rehet xebêr don. Înon bik, yanî ti mi ra vajin ke ma televîzyon de, ez vun nîye ma xo rê yew kîye yew cemaet qurmîş kew, runîşta xo rê xebêr don. Arê xo dêron vêndon. Wayîr televîzyon ma şima zon kom? Murat Burkan. Heh. Murat Burkan başkan ir, ma cir silom kên. Ma cir silom kên, ma zaf iz cir teşekkür kên. Ona yo gure, ona yo kanal akewk, bütün dünya seyr kena. Konca yo Zaza bi, aslında gerek seyr bikir. Ez inkê omeya Xarpiyet ra sek omeya, yanî vate eyb nîyo, mi va arkadaşa şima Zazayetî Xarpiyet. Mîkrofon bîya verfî xo. Mi va şima Xarpiyet nin gure kên, şima esnafî, bo Zaza televîzyonî esta. Yo reklam meklam bidîya ci, ma gerek ena televîzyonê xo war vijê. Ma warê nîye ke peyse televîzyon, heton belî yo süre, o era pê nîşena yanî gomber, nîşena xo yo çî bikir yanî. Walla Seîd abi, ez vona qey en, ez zon ti von ya, mi va vejî en vaj, ti mi ra nêvajîn reklam bîya. Nizdî ra xo ra yo çî ma ard, mi va ez reklam yîz nizdî ra Allah nasîb kew se. Înşallah. Ma înşallah don ci. Allah şahid. Yo nîye, di nîye, en azından yo 10. Ez ha ver ekran Zaza Televîzyonî de gelê Zazon ma, ez a dorê diyîna şima ra vona, reklam şima ê se bidên. Bidên ma kî wa ana televîzyon pay ra vinder. Şima nîdê zî ma eşkên pê quwêt xwu honê pay ra vinarn. Reklam ma zaf vay nî. 2 milyar, 3 milyar, 4 milyar, 5 milyar. Yanî quwêt şima hem faydê şima Zaza Televîzyonî r, hem iz reklam şima etya yen viraştiş. Yanî wallahî wa Zazay şima, şima bisirasna. Wa şima z bisirasna. Wa bizon şima ça dê, şima çinar weşîn. Allah şahid yo reklam têna ma romo. Yo reklam têna hemo. Wallahî bîllahî Yilmaz bîya yo reklam hemo reklamêk ma r nîyomo. Wallahî heta nek mi vatên ti pê reklam o payra. Allah şahid yo reklam, ti vun reklam ya, o yo reklam. Yo reklam têna ma romo. Û ya zî çar hêb kameraman hê etya, çar ponc hêb muzîsyen ma hê etya, ez a, sanatçî ma yenî, sanatçî zê şima tebera yên, ma gera cir çay bici, ma gera qehwe bici, ma gera non bici. Yanî şima zî binêk hina faydê şima zî wa mar bibe, qirban Allah şima. Binêk dest xo berzîn ma da. Allah nasîb kewse înşallah bin. Îş adamê ma est ma tera ci wa yardimcî. E vana wallahî hemo yo reklam têna uz ma şî Xarpiyet. Allah tera razî bi, wayîr salon ib. Honc ma ra omo reklam? He, Xarpiyet. Şima ra şî çinî yo? Nê, nê, Xarpiyet, ma omê Xarpiyet, mîyerik va yanî Xarpiyet ma, ma vun ayrım anlamında nîyo ha. Yanî oca ma ra omo. Ti heqlî. Ma şî Xarpiyet, ma oca şî vêwu, ma şî salon va yaw Yaqub abê va. Şima televîzyon id program virazên va. Qe faydê miletê ma şima r bî? Mi va Bismillahirrahmanirrahîm, çê faydêk ma r nîyomo. Va kardeşim, ah, va Wisif kameracî ma oca b, va in 7 milyar nîm va ez dona şima, va îster şima reklam mi don, îster va şima nîdon, va in ez cara katkı televîzyon kena. Allah tera razî. Allah îşê raşt biyar. Allah tera razî bo, evet. Ya wayêr mixazon estî, wayêr şima îş adamî, şima zengînî. Allahu Teala daha bid şima, bo ona televîzyonê ma etya bîya a, nîbêna in sanatkar ma, in dîyerbaz ma omên, Yilmaz. Kesinlikle. Bo şima sinî rehet lanê, evet, şima evet, rehet Seîd abi. Yanî, muhakkak. Xuşka Hebîbe, tu çawa nî qurban? Ez baş im abi, Xwedê ji te razî be. Parî, tu kî yî, tu çend sal a heyan li vir te stran, tu stran dibêjî û tu hatî Zaza Televîzyonî, te Zaza Televîzyonî çawa dî? Peqî, tu qe çûyî televîzyona yanî, bê Zaza Televîzyonî? Na. Qe teklîf te negirtiye, ne wisa? Na. Pekî li vira awa, pê dengê xwe yê xweş bêje Zaza Televîzyonê ez te ra pir, pir, pir sipas dikim. De bêje. Zaza Televîzyonu ji te ra pir pir spas dikim. Gerçekten Yakup abi ji te ra jî pir pir teşekkür dikim. Ez jî spas dikim xwişka xwe ra. Gerçekten ya programa te înşallah serkeftin ji bo te. Eyvallah, têm çavê xwişka xwe. Ji te ra jî pir spas dikim, teşekkür dikim. Gerçekten pir tişkî xweş bû, baş bû. Ne wisa? Zaza TV, evet. Aynen. Em ser ra zî pir pir teşekur dikin. Seîd abi, ti binêk xwu ra hina, ti kom ê, ti ça ra omê, ti çi wext ana derbazî kenî, bîye derbazî ra taba xebatê tu esta? Mi di gurê zaf î, Yaqub abi. Zaf. Derbazî, ez ona çi olarak. Xwişka Hebîbe, ew mîkrofon bide li vir. Ha, Yilmaz abi, ti zay bike qirban. Derbazî ona pê geçim derdî min yek. Ama ti album vet. Album mi vet o mehlo. Ti çend album vet? Kaset yanî. Yo album. Yo album. Yo album mi vet 2007. 2007. 2007 Adana min album vet. Ez avon ya, Almanya, 1993. Ma uca her çî qedna, nasîb nîyebi. Ha, ti Almanya de ke hazir, ti omey Adana de. Ma uca ke hazir, û Tirkî bi. Uca ke hazir, qedna, ez tepşa, erşawita. Allah Allah. E, ti sinî xwu na dest, ti merdimêkê göz açık êsên ya. Albumîz uca mend, her çî uca mend, ez omey etiya. Demek nasîb nîyebi. Çi mehlo mi nîyet ke Zazaca. Allah nasîb ke, vateyî pîyor niştê min ê, muzîk îz. Ay to. Ey Dehb Kurmunc mi vay, ey Beytewcanê, muzîk, söz muzîkî, ê bîn pîyor vat. Muzîk îz çîz min ê. Yo, vatiş to. Avnî birey ma est, Avnî şima, Avnî Polat. Avnî Polat ma înîz yê dest ya teşekur kên, ustad ma o, sanatçîyêko delal. Girot. Album Adana ma vet. Uca ra ez ome 2009 id. 8, 2008 id. Hinzar, şey, 2008 id, ma vaj. Omeya Xarpiyet. 2009 id bîya muxtar. 2009 ti bî muxtar. 2009 id bîya muxtar. Demek millet tu ra hes kena, cemê ti bî muxtar. Mehele ma muxtar, mehele mi tê muxtarê ke, en merdim şima zaf ê uca. Ay, Çolîg ma ra? En Çolîg ra, etya Salaxon ra zaf î. E, Çolîg Salaxon yo. Millet tîm vatên Xarpiyet ê îlçon bîno ra î merdim vatên. Tonîn vatên muxtar Züvêr şima zon, vatên muxtar Züvêricon o. Ê tonîn îz vatên muxtar Salaxoncon o. Allah Allah. Tu xo Pali ra he? Ez Pali Xasbeg ra. Tamam. Xasbeg ra mehela bît bira vaya, ma kişin Xasbeg. Tu Xarpiyet dî. Ev ê di ba tu omey. Ma di dönem yermino dî ma uca. Xalis ke, o wela bîrî ke xo vîra kir. Pî ra rey kafey ke. Ya ma daha xuert nî sêr şî ha, wa kom pê nêhes. Sêr şî û vîrayîşî şin yanî ha. Wa kom pê. Ra rey çî ton ton çî xo vîra kir. Îşte ora pê yo dönem, yanî 5 serr mi muxtarê ke. 5 serr ra pê, 5 serr iz mi belediye meclis üyeliği ke. Maşallah. Xarpiyet id merkez id. Inkê zeza belediye. Bayağı çevrê tu hoca est yanî. Çevre est, çok şükür. Xarpiyet id sıkıntı çin a. Yılmaz, tede bêlu monen ağon yanî ha. Tede ağatî. En ağa kelimesi. Maşallah. Ağatî tede kifş bena Allah wekîl. Yanî Xarpiyet id çok şükür. Yanî kom ber eşîr mîr Ankara. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yanî yo embaz ma yo gure mire yi kot çi se. Elhamdülillah. Sorunsuz, sıkıntısız ma gure yi bê. Ma tu ra teşekkür kên qirban. Ez şima ra teşekkür ken. Allah tu ra razî. Ma honê qal kên. Ez hend pê bîya şa. Ena televîzyon abî ya. Ena program esta ya. Îno bekir pidî ke sinî von deykê xo ra newe ben ya. Sanki ez newe bîya. Ez hend pê bîya şa. Allah tu ra razî. Wellahî program ez hayê mi program çînî bîyanê. Ena viraşte. O Başkan Murat Bukan, Timur İstemi uz yardımcı yo, Mutalip Başkan, Tahir Ketbağı, eniz heme yardımcı Başkan Murat Bukan ê. Yin hoca demek diyê arê, vat min ha yo şovêk ma viraz, ma bid kom, vat ma bid Yaqub. Mir telefon ke, mi va sarê çimon ser abi. Sorun çin. Ma hoca bir meyere, şima biyere yo yemek ma bire, yo çay ma bire. Ez yo çî von. Baş. Yanlış anlamış mekir ya. Allah'a çok şükür. Ma hêna newa zon xo xeber don. Ti von qey ma hêna newe ra Zaza musîn. Bîya xo ver. Ma Zazacan hêna newe ra musîn. Wellahî ma newe ra musîn. Ma za qayl xo vîra key. Wellahî ma newe ra musîn. Îno bik ma xo vîra key. Wellahî ma newe ra musîn. Bîllahî ma newe ra musîn. Va arkadaşon ra ma, ma inkê Zaza zon, qij ma nêmo yo Zaza zon, nêmo yo nîyo zon. Nîzon, eke pêr ma bî pîl, bena Zaza xo vîra kîn. E, wellahî xo vîra kîn. Eke ma niyet ci musnîş se, pêr ma bena Zazaca xo vîra kîn. Êra tepya înşallah miletê ma wayîr zon xo vecîyena. Hêna ma newe ra zon xo ra yê xo îfade kên ya. Seîd abi. Wa ona dinya vaj Zazay bo ha televîzyonî şow kên, bo Zazay ha pro ma ha yênî. Ma ha yênî. Mi va, va şima ta şîn ça arkadaşo, mi va ma ha yênî programî. Ez a şin hocam. Allah razî. Allah tu razî. Kek Yilmaz, ez, kek Yilmaz. Yilmaz a ez rona nat yi şinasnena. Ehena dîyerbazêko delal. Teşekkür kena. Allah gureyî raşt bîya. Allah razî. Eka înson dîyerbaz, yanî sanatçî ma von, sanatçî înson sade pê sot xwu nîben sanatçî, Seîd abi. Pê Tirkî von duruş. Duruş. Pê maqulîyê xwu, pê terbîyê xwu, pê xeberon xwu, pê xîtab xwu. In zaf önemli. Eger in çî tedit bibse sanatçı, yoksa zaten inî pit nîyebse, millet ço tu ra hes nêkeno. Ço tu ra hes, herkes eşken dîyeron vaj. Ço tu gueş piser. Herkes, eka vên müdür Cahit, müdür evaj, müdürüm, bi etya yo dîyer vaj, uzyen von yanî sot Allahu Teala do hemin ama kabiliyet zaf önemli yo. Kek Yılmaz binêk xwu ra Yakup abi, ez aslen Çolîg Genç ra, Darênî ra wa. 25 serr a zen gurî kena. Yanî ez pên gurî îdare xwu kena. Deh album mi est. Allah'a çok şükür. Allah xeyrli ker. Allah razî, ez zaf teşekkür kena. Egen poster ti artya in sêr album o yon? En album posterî min, evet. Acımadım Bingöl'e. Ay maşallah. Mi va wa nome Bingöl, wa ena binêna her kes wa bizon. Semaya mi Acımadım Bingöl'e mi nusno. O album mi pîyorî söz müzik ene min, Allah'a çok şükür, en üstünden ez. Ez zona hayê ma pê esta. Îna va sehîn. Programê tu hol a. Yanî iyi ki ma omey îta. Gerçekten ma zaf rehet. Yılmaz merdimêko maqul. Ez zaf teşekkür kena. Allah razî olsun. Allah tu ra razî. Allah îş yi raşt bîyar. Allah razî. Çolîg ma, qezê Çolîg, dewon her ca ra yi şinasnên. Allah razî. Merdimêko hena temîz yanî ha. Ay sira vaj. Eyvallah, ez zaf teşekkür kena. Zaf teşekkür kena. Mi va Elo Yılmaz, ma tu gên, va abi sarî çimon ser, îtiraz çi. Ne demek, ne demek abi. Yeter ki. Tiya ki şima o, Seîd abi. Yılmaz, tu xêr omey. Çimon ser abi, tiz xêr omey. Şeref do tu. Allah razî olsun. Teşekkür kena. Eyvallah bira. Çimon ser. Eka ma von Yılmaz vat, acımadın Bingöllüye. Acımadın, bak, bana acımadın mı bana nîvat, vat acımadın Bingöllüye. Welat xo, lomê welat xo daha önemli guret zê lomê xo. Aynen, aynen, aynen. Eka ara sıra ma şin Batîn, nerelisin? Bingöllü von. Bingöllü hangi tarafa düşüyor? Ulan ne soruyorsun? Aynen, aynen. Çünkü nizon ha, sen Türkiye'de yaşıyorsun, Bingöl'ü nasıl tanımıyorsun? Sen kimsin ya? Nasıl tanımıyorsun Bingöl'ü? Ya, eka ene vûnîz, bazen gerek yo heq ez bicê tu zûn sen mi çita. Abi Bingöl doğrusu yo tanıtmış nîken. Yani kültür ma zaf zayıf. Aslında kültür ma este, ma tanıtmış nîkiyo. Abi vallahi. Keşke en qed imkun bi zaf bin. Mesela eka Zaza TV biyo, herkes esken kültür xu tanıtmış bike. Tüm dünyada o seyr ken. Ama daha önce yo nizonenî. Nizonê ti von. Kum zona abi, kum zona. Berê ma suç şar nêkir, ha, suç ma. Said abi, teka Xarpiyetiş ti nizonê. Ma gerek xu bişinasnî îşte. Abi ma bid xu, ma xu bişinas kerdis. Ve pahalı, pahalı, bırak Türkiye, bütün dünya tanıyor. Valla pahalı tanıyor abi. Baba şimdi Türkçe söyleyeyim. Me tera va ya Halabi, ma va adir visto gemonî ma o, adir visto dewon ma o. Wela vist ma, adir vist ma, ma ma ra key, xeberê ma ma ra çin a. Ma ena ra pê ware kên xwu, ware kên zonî xwu, ware kên irq xwu, ware kên reng xwu, ma pîyo her çî xwu ware kên pê. Ez nika özellik Bingöl vaj, Tirkî vaj. Değerli misafirler, Türkçe söyleyeyim de herkes anlasın. Bingöl'ümüzün yüzen adası var. Dünyada enteresan bir ada. Ha, birkaç tane ada var ama adanın üstünde ağaç yok. Sade kuru ada, fakat Bingöl'ün yüzen adasının üstünde ağaç var. Yeşermiş ağaç var. Bak, bir. İki, ma Tirkî vaj û heme fom biker. İki, dünyada en hakiki güneşin doğuşu, Habibe nerede kurban? Güneşin doğuşu, mikrofon bici, biliyor musun? Yok, ben bilmiyorum. Bingöl. Dünyada en hakiki güneşin doğuşu Bingöl Karlıova'ya. Gidin görün. İki. Etti iki abi. Ma ki deyip. Tirkî vana. Dünyada en menşur bal nerenin balı? Tabii ki Bingöl'ün balıdır. Bingöl balı. Bingöl, evet. Sen mikrofonu al. Sen en hakiki bal dedin ya. Dünyanın... Bir anda tereddüte kaldım. Bingöl'ü balı biliyorum. Evet. Acaba bir ilçesini mi söyleyeyim diye. Hayır, Bingöl. Tereddüt. Bingöl, eyvallah. Şimdi yaz ayında Karadeniz'den, Ordu'dan, Fatsa'dan, İzmir'den arıcılar geliyorlar Bingöl'e. Nereye geliyorlar? Şerefettin Dağı'na. Etti üç. Dünyanın en güzel yaylası bizim Bingöl'ün Şerefettin Yaylası'dır. Ben başka ne özellikleri söyleyeyim abi? Ya şimdi özellik çoktur. Ben sana şunu söyleyeyim, evet, Yakup abi. Bugün Urfa tanınıyorsa başta İbrahim Tatlıses. Evet. Niye biliyor musun? Ya şimdi zamanında adamlar destek çıkmış. Ondan sonra adam kendini geliştirmiş, belli bir seviyeye gelmiştir. Bugün inanıyorum iş adamlarımız Yakup Koçak'a, Yılmaz Bingöl'e ve ismini daha bilmediğim bazı sanatçı dostlarımıza yardımcı olsalar emin ol Bingöl tanınır. Bugün Yılmaz Bingöl bir popüler bir sanatçı olmuş olsaydı merak ederlerdi. Derlerdi ki ya bu sanatçı nerelidir? Bingöl. Yakup abi, sen en önemli şeyi söylemedin ki. Yılmaz, özür dilerim. Estağfurullah abi, estağfurullah. Bingöl'ün adamlığı, adamlığı. Şimdi Bingöllü'nün yüreği, Bingöllü'nün misafirperverliği, Bingöl'ü diyorum. Seni demiyorum, sen farklısın. Evet, evet, Allah razı olsun. Vallahi, hakikaten, vallahi dünyanın benim en komşularım, mahallede komşularım, sağım solum hep Bingöllü. Bingöl. Ama çok da misafirperverdiler, değil mi? Allah hepsini var etsin. Evet. Allah hepsinden razı olsun. Ma eka vac misafirperver, eka vac xwu meteh kên. Hakikaten ma misafirperver. E yo diyerek vona ma kuên reklam. Baş, tamam. Yusuf hom işaret ken, evet. Wisar dîyo wêxt warono, şar dewê ma şin warono. Wisar dîyo wêxt warono, şar dewê ma şin warono. Wisar dîyo wêxt warono, şar dewê ma şin warono. Ez û delal têna mendo, meberm dayê, meberm dayê. Ez û delal têna mendo, meberm dayê, meberm dayê, dayê, dayê. Meberm dayê, ez yen dayê, ruej mi tay mend yena dayê. Meberm dayê, ez yen dayê, ruej mi tay mend yena dayê, dayê, dayê. Eyvah, dayê, dayê, dayê. Îtya welat xerîbon o, ço nîzon ço ho se keno. Îtya welat xerîbon o, ço nîzon ço ho se keno. Dayê eniz qeder ma o, meberm dayê, meberm dayê. Dayê eniz qeder ma o, meberm dayê, meberm dayê, dayê, dayê. Meberm dayê, ez yen dayê, ruej mi tay mend yena dayê. Meberm dayê, ez yen dayê, ruej mi tay mend yena dayê, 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 dayê. Eyvallah, Allah razî. Saet tu weş ib. Ey tiz weş ib, abi. Ez teşekkür kena. Allah şima razî. Qurban Allah tu. Çi abi? Bu Allah en seron, en veng. Emo bir sponsorî wa Saîd abi. Wela ti bonî veng ra se 25 nîya, 25 serrî. Kek Yılmaz, 25 serrî nîya abi? Kesinlikle. Mi ra di ser pîl a. Xuşka Hebîbe, tu mîkrofon digirî, tu dibêjî, ma nîkun reklam. Ha, tu dibêjî reklamlar. De bêje. Reklamlar. Ha, Xwedê ji te razî be. Ma kot reklamim.